Reit mlaen ni at y coginio, fel ni'n sôn o ddechrau, bach o gic na'r te ddechrau penwythnos Nerys, yn y chili, ie? Wel, o'n i'n meddwl bod tywydd yn mynd i droi, ond mae'n mynd yn dwymach yn y trachna o hwyrach, o beth bynnag. Dim yn mynd o gorau na ni. Ie, dim yn braf efe, mae'n bach yn ddiflas. Na, yn hollol. So, Tsili Llysiau sydd fi heddi, a wedi dechrau trwy ffrio winwnsyn sy'n o sosban fyna, a fi'n mynd i ychwanegu nawr, mae 2 goes o seleri sydd fi fan hyn, so mae hwnna mynd mewn at yr winwns. Just mewn chydig bach o olew, sy'n eisiau lot o olew, achos byddwn ni ychwanegu tomatos a digon o bethau gli, felly... Mae seleri yn un o'r pethau dwi'n mynd hoffi, ond ti'n mynd rydyn flasu fan ac yn iawn. So di flas amrwd o, ti'n mynd sylwi yn y gwrs. Na, dwi ti ddim. Ond beth sy'n braf beth i hwn, achos bod yn addas ar gyfer vegan, maen nhw'n colli weithiau ansawdd cig. Felly mae seleri a mae bach o crunch yn fe, a hyd yn oed pryd ni'n coginio fe, fydd e dal yn cadw beth o'r ansawdd yna. Ti'n sôn fyna am bod hwn yn addas i reini sy'n dilyn diet vegan, a'n sicr i ni'n clywed mwy o bobl yn troi at y diet na dyddiau yma, dyn ni? Odyn, mae dros 3 miliwn nawr o bobl wedi troi'n vegan, a un o'r trends os mynd i di, mwyaf poblogaidd leni, a fi'n credu dechreuodd mis Ionawr, ti'n meddwl gyda vegan iwari, fi dal cael ei gweud hwnna. A mae lot o bobl wedi cadw hwnna i fynd, sy'n gwybod, trwy gydol y flwyddyn. Mae lot falle nawr yn ddim yn bita cig bob pryd, mae'n ddrud yn un peth, ond falle'n cael yr amrywiaeth na, felly bach o ddoi. Ie, jyst tyma bach, falle cig coch unwaith yr wythnos, pysgod, amrywio'r diet, a dyna beth sy'n bwysig, rili. A mae hwn yn berffaith, wneud hwn gadw. Wi'n neud hwn ar gyfer 2 neu 3 person, ond gallech chi wneud yn fwy. Fwy o bobl sy'n dod ac ymlaen. Wedi ychwanegu 1 pupur coch fyna, cadw hwnna i goginio hefyd. A pethau gwyrdd yna hefyd oes? Na, seleri hwnna. Seleri hwnna. Gadaf i'w chael sicr. A wedyn ni madarch hefyd. Fi wedi cadw reina, fi jyst wedi cwarteri reina, a cadw reina'n weddol fawr. Mae'n ddigon o fadarch, wrth gwrs, nawr yn ei tymor. Ac at hwn nawr i gyd, fi'n mynd i ychwanegu'r spices. So, spices sydd gyda fi yw chili, paprika wedi fygu, a wedyn ni sinamwn. Sinamwn? Ie, bach yn wahanol. Sa'n defnyddio sinamwn? Efo cumin o'ch deud am chili o reol. Ie, o'i ti roi cumin. Rwy'n gwybod gwybod, chos gen i chili yn y slow cooker adra. O, wel. Ti'n gyfredol, ond lle ddechrau bod cig yn hwn? Oes, mae'na. Mae sinamwn, nes i weithio yn groi blynydde yn ôl, a pryd o'n nhw'n wneud masaka, nes i ddysgu, maen nhw'n defnyddio ychwanegu cinnamon at gigoedd, at, tymod, saws cig. Mae eitha cyfredin ochr na'r byd. Coginio'r spices na mas am funud neu 2, a wedyn ni newn ni ychwanegu, beth sydd gyda ni fan hyn? O ie, tin o tomatos, cyfan, tin mawr o tomatos. Tomatos cyfa i fewn? Ie. A hefyd, mae well gen i defnyddio'r plum tomatoes yn. Mae mwy o flas ydyn nhw, yn ytrach na rai sydd wedi torri'n barod. Na, achos dyna reswm yn ei gofio, y chopped tomatoes, ti'n ei fel dwi'n arferol. Ie, mae lot o... Ie, ond na gyd sy'n rhaid ti'n neud yw rhoi ambell i bwnad iddo fe, a maen nhw wedi mynd yn chopped tomatoes wedyn ni. Iawn. Hwna, a wedyn ni piwri tomato, 1 llwy fwrdd o hwnna. Ag... a wedyn ni just i orffen. Byddwn ni fel arfer yn gadael hwnna yn cwbl o funudau i goginio, tan bod y llysiau dechrau digoni. Ond ni'n mynd i ychwanegu nawr y ffa. Ti'n gyfarwydd rhain, ffa coch. So mae'r hynna mynd mewn. A tin bach o reina, ti'n gallu prynu tins bach na. So tin bach o reina sy'n mynd mewn. A hefyd ffa corn neu sweet corn. Neu pys melyn. Pys melyn, Pys melyn, efe? Pys melyn, mae boes y gael. O, na ni. A dyna ni. Fi wedi wneud un fan hyn sy'n barod a wedi digoni, ond just i orffen fi'n mynd i ychwanegu rhywbeth bach yn wahanol, sef Halen Môn, maen nhw'n wneud y dŵr un wedi fygu. Waw, dŵr wedi fygu? Dŵr wedi fygu, ac mae hwnna'n ychwanegu, fi jyst yn rhoi tyma bach, sy'n eisiau lot. Hela. Cawn ni wynto fe, Nerys? Oce, wrth gwrs. Mae just rhywbeth bach yn wahanol. Ddim just dŵr a fenna i gyda. Smell coi tan, ti'n tan agored y ti, mae'r smell na'n... Smell yr hydred, yw e? Hwna'n gri. Ydy, mae fe'n gri. Hwna'n smell yn illad i'r obod ochr tan agored. Ie, ti'n be, mae fe'n, dyna fe, sydd ti wedi bod yn fe? Wrth barbecue, reit. Ydy, a just i orffen yn cloi, fi just yn ei guacamole cloi, felly 1 avocado,
A tyma bach o croen a sydd un leim a tyma bach o coriander, just i weini gyda fe. O, hyfryd. A fi'n credu bod ni'n barod i weini. O, gwych. Na fe ni'n licio clywed bob tro, dy fe, wain? Ynddi. Wel, lle ni'n reidao, dyn ni'n cael cinio, dyn ni'n wythio, di. O, fi'n gwybod. O, mae lle dyn ni. Wastad lle dyn ni. Mae'r ffordd yn barod. Gallu bachgen iawn, cwrteisi di bita, di. Da iawn o wain. Tyma bach o guacamole a tortilla chips. Ti'n gweld hwnna, mae'n edrych yn fendigedig bobl hyfryd iawn, lliwgar iawn, yn dwi? Cym ni flas. Oce, I am flas o beth, gym ti'n dal yna. Dwi'n mynd i fynd â bach o guacamole hefyd. O, ni. Ti just yn cael y... To be? Mae blaseiddiau yn dod rwad anarferol, dim yn chili arferol, swn i'n gael fo. Mae'r lemon a'n y guacamole yn ffrwydro. Odi, Waw, hyfryd, neis iawn. Edrych ma'n yn bwding ddiwedd yr aglen.